Si creías que ya habías escuchado lo peor, prepárate, porque esto es música diseñada no para mover el alma, sino para perder neuronas. Hoy no vamos a rescatar nada, al contrario, vamos a exponer lo que nunca debió salir del estudio. Esto es La Música de tu Vida, edición especial, música para perder neuronas. Comenzamos. Muchas novias, hoy tengo a una, mañana a otra. No me quieren partir y no tienen con qué. Todo está bien, no te tienes que estresar. A ti yo sola no te dejaré. Tan fácil que es enamorarme y tan difícil olvidarte. Baby, eso no pega, baby, eso no pega. Mi flow se le mete a las nenas. Atención, melómanos de alta alcurnia y guardianes de música con alma. Si has llegado hasta aquí es porque, como yo, sabes que no todo lo que suena es música y no todo lo que vibra merece aplausos. Este canal es un oasis en un desierto de autotune y letras recicladas, pero mantenerlo requiere algo más que pasión. Se necesita apoyo y no precisamente moral. Conviértete en miembro de este canal, deja un super gracias o un donativo y asegúrate que este espacio siga existiendo para burlar a las nuevas joyas musicales. Si no lo haces por mí, hazlo por tu dignidad auditiva, porque si no rescatamos esto juntos, ¿quién lo va a hacer? ¿Bad Bunny? ¿La banda MS? No me hagan reír, por favor. Apoya ahora y salva la buena música. Un peso a la vez. Gracias. Bienvenidos a este consultorio musical donde no recetamos calmantes, sino verdades. Yo soy Sergio Serrano el Tratativo y hoy te traigo 10 canciones que son la prueba viviente de que el algoritmo premia el ruido sobre la melodía, el ego sobre el talento y el perreo sobre el arte. Aquí no hay metáforas brillantes ni armonías bien construidas, solo letras recicladas, producción barata y autotune como si fuera oxígeno. Vamos a entrarle a lo lodazal del reggaetón y los corridos tumbados, ese rincón oscuro donde la poesía murió ahogada rimando culo con puro. Así que si te duele lo que vas a escuchar, tranquilo, el dolor indica que aún te queda un poco de dignidad auditiva. Vamos con la primera joyita en este playlist de reggaetón y corridos tumbados aquí en La Música de tu Vida. Ey, Titi me preguntó si tengo muchas novias. Benito Antonio Martínez Ocasio, mejor conocido como Bad Bunny, es un fenómeno que nadie pidió, pero que todos tienen que soportar. Su fórmula: mezclar reggaetón con trap, poses antisemitistas con contratos millonarios y una estética de no me importa nada, mientras factura todo. Es básicamente el mesías de la música desechable, el Justin Bieber de los barrios con Wi-Fi. Para muchos es revolucionario, para otros simplemente es el sonido que hace un sintetizador cuando se rinde. Titi me preguntó es una de sus obras maestras, una oda al poliamor con la profundidad emocional de una hoja de servilleta. La premisa, que su tía le pregunta si tiene novia y él, en lugar de responder como un ser humano normal, decide contarle al mundo que tiene muchas y que no quiere a ninguna. Musicalmente es un batido de reggaetón con ritmos dominicanos y efectos que suenan más a un juego de celular que a una producción seria. Es el tipo de canción que en los 80s no hubiera llegado ni siquiera a un cassette pirata. Este tema es el equivalente musical de un history de Instagram con filtro, ruidosa, superficial y olvidable totalmente. Lo único real aquí es el dolor de cabeza que deja después de escucharla. En fin, si a ustedes les gusta, allá ustedes. Ustedes saben qué escuchan, no me culpen a mí por sus malos gustos. Vámonos con la siguiente joyita en este playlist de reggaetón y corridos tumbados aquí en La Música de tu Vida. Sin salir del bloque, no me quieren partir, no tienen con... Karol G, la bebecita de Medellín, es el rostro empoderado del reggaetón que jura romper estereotipos.
mientras recicla los mismos beats y líricas de siempre. Su carrera va empacada en rosa, pero musicalmente no hay ni una sola nota que haya salido de la fábrica de Dale más reverb y menos contenido. Dicen que es feminista por cantar que manda en la cama, pero la realidad es que su discurso tiene más maquillaje que sustancia. Bichota es el grito de guerra de una generación que confunde autoestima con arrogancia. La palabra, originalmente usada en Puerto Rico para referirse a un capo o jefa. Aquí sirve de excusa para presumir poder mientras se repiten frases que podrían haber sido escritas con el corrector automático. La producción suena como si Daddy Yankee hubiera dejado su laptop abierta y alguien se metiera a jugar con los amplis. Es ruidosa, plana y en algún momento intenta sonar oscura, pero termina mucho más cerca de un comercial de perfume barato. Esto no es un himno de empoderamiento, es una canción que quiere sonar rebelde, pero solo consigue parecer un adolescente peleando en TikTok. Pues bueno, allá ustedes, ahí se las dejo, no tengo nada más que decir sobre esta canción. Vámonos con el siguiente tema en este playlist de reggaetón y correos tumbados aquí en la música de tu vida. Compa, ¿qué le parece esa morra? La que anda bailando sola. ¿Qué les puedo decir? No sé, ustedes de veras cómo escuchan este tipo de canciones. Eslabón Armado y Peso Pluma, dos exponentes de los corridos tumbados que vienen a demostrar que sí es posible cantar nasal, fuera de tono y aún así llenar estadios. Esta colaboración que hizo explotar a TikTok y a los tíos que todavía creen que esto es regional mexicano, es una balada disfrazada de corrido romántico. Y claro, no podía faltar ese clásico vibrato que suena como si se estuvieran ahogando con un mazapán. Ella baila sola es básicamente una historia de un tipo que ve a una chava en el antro. Se la quiere ligar y canta su intención con la misma pasión con la que se pide una torta de jamón. El detalle es que lo hacen con ese tono adormilado, esa armonía mínima y ese ritmo que parece salido de una serenata mal ensayada. Si José Alfredo Jiménez levantara la cabeza, la volvería a meter solito sin duda. Esto no es romanticismo ni regional, es música de elevador para narcosensibles. Y si esto es lo que baila sola, yo con gusto me quedo sentado. Vámonos con el siguiente tema en este playlist de corridos tumbados y reggaetón aquí en la música de tu vida. Emputizaba una troca, gente nueva Salazar. La magia no perdona. Y seguimos aquí sacrificando un poquito el oído. Fuerza Rígida y Tito Torbellino Jr., dos apóstoles del corrido tumbado que llegaron a la industria con una guitarra, un tumbado bélico y cero ganas de afinar. Representan la evolución, o más bien la involución, del narcocorrido clásico hacia un sonido más simple, repetitivo y lleno de referencias a armas, camionetas y dinero que nadie sabe bien de dónde salió. Gente Nueva es básicamente una carta de presentación del estilo de vida, donde en lugar de poesía hay calibre y en lugar de melodía hay amenazas con ritmo. Las letras son tan sutiles como un martillazo en la frente, nombres clave, códigos de cártel, respeto ganado a punta de miedo y una narrativa que enaltece todo lo que la música solía evitar glorificar. Todo dicho con esa voz entre nasal y gangosa que parece grabada con un celular en una cajuela. Esto no es cultura ni identidad, es la banda sonora de la apología disfrazada del éxito. Si este es el futuro del regional mexicano, más vale que alguien le preste uno de esos buenos boleros a la dignidad. La neta, eso sí era música, no estas mamarrachadas. Vámonos con el siguiente tema en este playlist de corridos tumbados y reggaetón aquí en la música de tu vida. Está llamando mi atención porque quiere que le haga. Mike Towers, el tipo que quiso ser poeta urbano, pero se quedó el fraseador de supermercado. Se le ha visto por ahí tratar de mezclar reggaetón con letras románticas y toques de trap reflexivo, pero la cosa no le sale ni por accidente. En este caso, La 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 es lo más parecido a una canción hecha por inteligencia artificial con ganas de dormirse a la mitad, con una base de reggaetón genérica, un ritmo reciclado con otras 1000 canciones y una letra tan inspirada como una hoja en blanco. La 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 es el tipo de canción que no sabes si está empezando, acabando o si ya la escuchaste 3 veces. Mike dice La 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 como si fuera una palabra con significado profundo
Y no es el inicio de un coro pegajoso, es literalmente la muestra de que ya ni las palabras hacen falta para vender millones de streams. Esto no es reggaetón sensual ni canciones urbanas, es el sonido de un bostezo con autotune, una lala para dormir cerebros pero con estilo. Pues bueno, si quieren quedarse dormidos, ahí se las dejo. Pero antes de que se queden dormidos, vámonos con el siguiente tema en este playlist de reggaetón y corridos tumbados aquí en La Música de Tu Vida. Mercedes AMG, clase G63. Otra super mamada, como si no fuera suficiente con uno, se tiene que juntar los tres para traernos este tridente dinámico: Natanael Cano, Peso Pluma y Gabito Ballesteros. Podría ser el nuevo cartel de los tres cochinitos. Uno canta como si estuviera recién despierto, otro como si tuviera mocos atorados y el tercero pues ni se nota. AMG no es un homenaje a Mercedes-Benz, sino un desfile de clichés sobre lujo, pistolas, lealtades de dudosa procedencia y mujeres tan planas como la producción. El corrido tumbado aquí suena más a un ensayo fallido de rap con guitarras acústicas, donde cada verso parece improvisado a medio baño. La letra intenta proyectar poder, pero termina sonando a esos niños que juegan al narco con una pistola de plástico. Y musicalmente esto es como comerse una torta sin mayonesa, puro pan duro y aire. Si José Alfredo, Chalín o Cornelio Reina escucharan esto, pediría protección del cielo por difamación. Esta no es una canción, es un panfleto con ritmo para presumir cosas que ni con 10 vidas van a pagar. Pues bueno, en fin, sigan escuchando esas mamadas, allá ustedes. Pero antes, vámonos con el siguiente tema en este playlist de reggaetón y corridos tumbados aquí en La Música de Tu Vida. Tu recuerdo no se va, no se va, no se va. ¿Qué les digo? ¿Qué les digo? Grupo Frontera, los románticos norteños del algoritmo. Se subieron a la ola del regional popizado con una canción que parece compuesta por un adolescente que acaba de descubrir el desamor y lo quiere escribir en su diario, pero copiando a otro compañero. Es una mamada. No se va es el típico tema que suena bonito de fondo mientras te tomas una michelada en una terraza hipster. La voz suena sincera, pero también suena que le falta medio tono de dignidad. La letra es básica: te extraño, te amo, no te olvido, como si lo hubieran sacado del horóscopo de una revista para pubertos. Y eso no es lo peor. El éxito de esta canción vino de un cover. Sí, efectivamente, ni siquiera es original. Esto no es regional ni romántico. Es como la copia pirata de Camila con sombrero. La música regional no se fue, se la están llevando. Estos cuates a lo más plano del pop. No se va, dicen ellos, pues ojalá y sí, y rapidito, pero a chingados madre. Vámonos con el siguiente tema en este playlist de reggaetón y corridos tumbados aquí en La Música de Tu Vida. Quiere Coco Chanel, Louis V, Bottega. Yeah, la puse en 6-9. Y aquí tenemos a Eladio Carrión, el filósofo de la calle, y Bad Bunny, el poeta de los TikToks, unidos en una oda de la superficialidad titulada Coco Chanel. ¿Por qué ese nombre? Porque así suena más fashion, aunque lo único elegante aquí es el perfume que uno se pone para no oler la pestilencia musical que sueltan estos güeyes. La canción es una mezcla entre el trap más aburrido que puedes encontrar y el reggaetón más genérico del mercado. Las barras suenan como si las hubiera escrito un niño rico con acceso a rimas baratas y cero autoestima. ¿Qué si el clima? ¿Qué si Europa? ¿Qué si el drippy drippy? Lo único que gotea aquí es el talento, porque se está yendo por el drenaje. Esto no es un homenaje a la alta costura, es una selfie mal tomada con filtro de perro. Y si esto es lo que se considera moderno y cool, yo mejor me regreso a escuchar a Juan Gabriel en cassette, porque ahí sí valía la pena. Por eso los viniles sonaban bien, no porque fueran de alta fidelidad, sino porque traían buenas canciones. En fin, vámonos con el siguiente tema en este playlist de reggaetón y correos tumbados aquí en La Música de Tu Vida. Un pequeño Lady Gaga, lentes en la cara, tose lavada. ¿Quién demonios pensó que era una buena idea ponerle Lady Gaga a un corrido tumbado? Ni en un mal viaje de mezcal se le ocurre eso a los cuates decentes. Pero Peso Pluma, Gabito Ballesteros y Junior H rindieron tributo, aunque nadie se los pidió, a una mujer
que seguramente ni sabe que estos tipos existen. Y si lo supiera, probablemente llamaría a su abogado. La canción, como muchas del género, está llena de referencias a marcas, excesos, carros y mujeres que parecen trofeos más que personas. La música tiene el típico sonidito tumbado, que ya suena más a alarma de coche que a base musical. Lo más original del track es el título, y eso solo porque no cuadra con absolutamente nada. Esto no es una canción, es un homenaje involuntario a lo absurdo. Y si Lady Gaga llegara a escucharla, seguro demandaba por difamación artística. En fin, allá ellos y sus ocurrencias. Ya vámonos con el siguiente tema porque ya no aguanto más. El último tema de este playlist de corridos tumbados y reggaetón, aquí en La Música de tu Vida. Bien bellacoso, pero sin acoso. Bien bellacoso. Cuando Residente anunció que iba a colaborar con Bad Bunny, muchos pensaron, esto puede ser interesante. Pero bellacoso resultó ser lo que pasa cuando un activista y un influencer se meten juntos al estudio a gritarle al beat, sin avisarle a la melodía. La canción se presenta como una especie de reggaetón con conciencia, pero termina siendo una contradicción con patas. Por un lado quiere hablar de respeto, feminismo y libertad sexual, y por el otro usa un lenguaje tan vulgar que hasta el perreo se sonroja. O sea, un reggaetón con discurso progresista, pero con lírica de antro barato a las 3 de la mañana. Musicalmente no pasa nada, una base reciclada, efectos random y dos tipos tratando de sonar intensos, pero terminan pareciendo dos borrachos peleando en la fila del Oxxo. Bellacoso no es rebelde ni provocadora, es un intento forzado de sonar profundo mientras te mueves como gelatina sobre un altavoz. En fin, yo creo que la intención de Residente era más bien poner en ridículo a Bad Bunny, pero bueno, esto no resultó, o por lo menos a mí, en lo personal no me gusta. Y debo decir que Residente y Calle 13 es uno de los grupos que más me gusta porque tiene música muy buena. Pues bueno, yo ya con esto me voy a despedir. Les traje 10 canciones que no solo te hacen perder neuronas, sino que te bajan la presión, la fe y hasta el crédito moral. El reggaetón y los corridos tumbados están tan presentes que uno ya no sabe si estás escuchando música o una junta de vecinos millonarios con déficit de atención. Pero tranquilo, que aquí seguimos en pie de guerra, tratando de rescatar lo poco que queda de la música con alma, aunque sea con un detector de mentiras y tapones para los oídos. Así que suscríbete, comparte y si te da el valor, dale un super gracias. No por mí, sino por tu dignidad auditiva. Porque si no lo hacemos nosotros, ¿quién va a rescatar la música? ¿Yaritza y su esencia? En fin. Denle like, compartan, suscríbanse, ayúdenme a hacer de este esfuerzo para recuperar la música viral. Un abrazo de su amigo el Tata Tiu. Adiós. Oh.